Pemirsa, kasus terkonfirmasi COVID-19 ring Bali nyabran terahina Kantun Ageng sane poli uratian saking pemerintah. Dios ngelingang keramo nincapang protokol kesehatan pemargin vaksinasi talar dahat kabuatan. Kepala Dinas Kesehatan Bali, Dr. Ketut Suarjaya nugesang wenten tertiga pidabdab kasus COVID-19 ring Bali saya nincap. Kepertama sangkaning wenten soroh COVID-19 saking varian Delta. Parikrama sane Kantun Ageng tur kepanggihnya nih keramo mapupul ring mekatah wawidangan. Virus varian Delta manut Suarjaya janten bayo pisan penglalahnya nih. Utaman ipun pantaraning keluarga, punika mawinan dane linggang samian keramo mangdo starte nganggen masker ring jero suang-suang sajamaning tatkala sirap. Tios parikrama sane Kantun Ageng, Kantun akehnya nih keramo mempupul taral kedadosang pidabdab. Dane ngelinggang risjurning pemargin upacara agama taler mawasana ring penincap kasus COVID-19 tios ring kewentenan pasar. Dane taler ngaptian ngajeng makesami PD Pasar Sejabak Bali mangdo starte negepin prokes pineh disiplin tur nguduhang kramo antuk ngelaksanaan vaksinasi. Punika mawinan Suarjaya ngaptiang majeng kramo mangda starte ngelaksanaan prokes sajeroning nambakin penglalah klaster keluarga dan taler nuekang rauh mangkin penglalah saking klaster keluarga parikramo adat mewah agama Kantun Ageng. Yudi Karnedi, Bali Pos, Nguningayang.